Ani 12-to emisija katar istorija, čhib em romani kultura, talo alav te pindžarav jekh avere, ka dikha. Romani historija. Roma, lumjako them. Romani čhib. I romani čhib si džuvdi. Cikno romano srbikano alavari. 33 romane avazija. Romipen, romani kultura. Romanipen, amari kultura. Em me sem Rom. Von ćerea te ava bararutne so sam Roma. Amare romane poetora. Aven e terne. U 12. emisiji o istoriji, jeziku i kulturi Roma pod nazivom Da upoznamo jedni druge gledaćemo: Romska istorija. Romi, narod sveta. Romski jezik. Romski jezik je živ. Mali romsko-srpski rečnik. 33 romska glasa. Romipen, romska kultura. Romipen, naša kultura. I ja sam Rom. Oni nas čine ponosnim što smo Romi. Naši romski pesnici. Dolaze mladi. Dži kaj e Roma trajle ane pede jače phuv, ani Indija, sesa kotor katar indijsko historija. Avdive, kana si tradine andar piri phuv, e Roma si kotor katar lumjače historija. E Romen angle dži kaj sesa ani Indija, sesa len romane raštre, numaj em trajde ane aver raštre katar i raštra Indija. Isi ramope so e Roma vazdie i raštra foro Nju Delhi, ko starti katar 8-to šarobrešutnipe. Dujto raštra palo Nju Delhi sesa o Kanaudž. Paša kala duj em pindžarutne sesa em o Utar Pradeš, Radžastan, Gudžerat em buderi avera. Em gijate sa dži ko 12-to šarobrešutnipe kana die pe Roma raštre ani Indija, e horahane thagara o Mahmud Gazni em o Mahmud Gor, ted e Roma našle andar pi phuv prekal o Pakistan, Afganistan, Irak, Iran. Nesave kupe katar e Roma ačhile angola raštre, nesave lundžarde po drom, gija so uladile pe duj kupe. Norto kupa prekal o Iran, Afganistan, dži ko Kaspijsko dorja. A kotor katar koja kupa ki rig Dakhan, karo Persijsko dorja. Nesave nakhle ano i Armenija, aver prekal i plain Kavkaz, em gija resle ani Rusija. Jekh katar gova kotor džele ani Grčka, ko Balkan, ani Evropa. Dakhan kupa phirindor bajerencar katar len Tigar em Eufrat, resle dži ko azijsko Turska, jekh kotor ačhile kote, a dujto em Dakhan prekal o Palestina, resla ko Egipat. Jekh džele sa ki norto afričko barijesi rig dži ko Gibraltar, em dži ki Španija, a prekal i Španija dži ki Amerika. Kupa Roma save ačhile ande i azijsko Turska, nakhla o Bosfor em sake sanika katar osmanlijsko thagaripe, resle ko angluno than ko Balkan, a pale gova em ani Evropa. Avdive, Roma isi ane saihto than ando lumi, vađi roden po than talo khan. Dok su Romi živeli u svojoj prapostojbini u Indiji, bili su sastavni deo indijske istorije. Danas, nakon egzodusa iz svoje zemlje matice, Romi su sastavni delovi istorije čitavog sveta. Dok su Romi živeli u Indiji, imali su i svoje države, ali živeli su i u drugim državama Savezne Indije. Postoje podaci da su Romi osnovali današnji glavni grad Nju Delhi, i to kao grad-državu početkom 8. veka. Druga država po veličini u to doba bila je država Kanaudž. Pored ovih, najpoznatije su još bile i Utar Pradeš, Radžastan, Gudžerat i druge. I tako sve do početka 12. veka, kada se pod najezdom muslimanskih osvajača Mahmuda od Gaznija i Mahmuda Gora Romi zvanično kreću u egzodus preko sadašnjeg Pakistana, Avganistana, Irana, Iraka. Neki od grupa Roma su se zadržali u ovim zemljama, a neki su nastavili put granajući se u dve grupe. Severna grupa preko Irana, Avganistana do Kaspijskog mora. Deo te grupe na jugu ka Persijskom zalivu. Neki su prešli Jermeniju, drugi preko Kavkaza i tako stigli u Rusiju. Deo ove grupe se izdvojila i stigla u Grčku na Balkansko poluostrvo, u Evropu. Južna grupa kretala se tokovima reka Tigra i Eufrata, stiže do azijske Turske. Jedan deo se tu zaustavlja, a druga, najjužnija, preko Palestine, stiže do Egipta. Jedan krak kreće se severnoafričkom obalom do Gibraltara i Španije, a preko Španije i do Amerike. Grupa Roma koja je ostala u azijsku Tursku prešla je Bosfor i sa vojskom Osmanlijskog carstva kao kovači i zabavljači stižu prvo na Balkan, a potom i u Evropu. Danas Roma ima u svim delovima sveta, još uvek tragajući za svojom srećom pod suncem. Ane emisije so dikhlam katar i romani čhib, dikhlam so naj zala so si ramome katar romani čhib, em pi romani čhib. A šunam so si čhib semni e manušenđe. Ćerdam lafi katar i romani čhib savasa e Roma ćeren lafi em akana. Te arakhlam amari čhib šaj te na meral, a amari čhib trubul te arakha. Golese so te hasajle amari čhib, šaj em amen e čhibasa te hasavija sar Roma. E romani čhiba isi darhora, džana katar savi kranga i romani čhib avel. Gova si indoevropsko čhib katar avel em i srbikani katar o sanskrt, savasa si ramome bare džilja, Mahabharata, Vede, Manu, Ramayana. Ani Indija em akana isi them savo si miv e Romencar, na numa pi čhib, numa em pi kultura, pe adetura, počeli pe džilja, pačape em pe gova, so em sar barabar sar e Roma. Dži akala džanipaja avile e uče sikade manuša gija so siklile andar i romani čhib. Angune romane ramome lafura ani Evropa ni ramosarde e Roma numa em semne uče sikade, save ćerde buči pi romani čhib. Em gova lilesa katar phuva kaj gola uče sikade manuša trajina, sar kaj si o Andrew Board, prekalo Naik Randžita, sa dži ko Franc Miklošić. Pi romani čhib ćerde buči uče sikade romologura, em katar amari rig, em pindžarutno si o akademik katar o Sarajevo, o Rade Uklik, savo najse sar Rom. Odori kaj vo vaćilo, mundžarde si čipe katar i romani čhib uče sikade Roma sar kaj si o Svetozar Simić, žurnalisto, o Trifun Dimić, o profesor doktor Rajko Đurić, o doktor Dragoljub Acković, thaj i profesor doktor Marija Aleksandrović. Ko agor dikhlam sar ćerel pe lafi, sar ćera lafi amen, em sar lafi ćeren avera. U ovom serijalu emisija o jeziku Roma upoznali smo se šta i koliko uopšte znači jezik ljudskom rodu. Govorili smo o jeziku Roma nekada i kojim jezikom govore Romi sada. Nažalost, govore mešavinom jezika sredina u kojima žive i romskim jezikom. Preti mu izumiranje, ali ako uvedemo romski jezik u svim obrazovnim sistemima sveta, možda i neće. A jezik Roma ima svoje korene, tačno se zna kojoj grani jezika pripada. Indoevropskoj, sanskrtu na kojem su pisani spevovi Mahabharata, Vede, Manu, Ramayana. Potvrdu za ove navode nalaze se u romskom jeziku i jeziku narodu Indije, koji je srodan sa Romima ne samo po jeziku, već i po kulturi, običajima, igrama, pesmama, veri, navikama. Do ovih saznanja došli su naučnici pre svega proučavajući romski jezik. Upoznali smo se sa prvim tekstom pisan u Evropi na romskom jeziku. pisan je pozajmljenim pismom, kao što i sada čine mnogi Romi koji pišu na romskom, jer Romi još uvek nemaju svoje jedinstveno pismo u svetu. Do ovih podataka došli su naučnici koji su proučavali romski jezik, od Endrija Borda preko Naika Randžita pa do Franca Miklošića. Romski jezik su proučavali i naučnici, romolozi sa naših prostora. Najveći doprinos izučavanja romskog jezika dao je nerom akademik iz Sarajeva, Rade Uhlig. Skupljao je romske pesme i zapisivao na romskom. Zapisivao romske priče i bajke, napisao dva romska rečnika. Njegovim stopama kao romolozi krenuli su visokoobrazovani Romi kao što su pravnik Svetozar Simić, Trifun Dimić, profesor doktor Rajko Đurić, doktor Dragoljub Acković, kojima se pridružila i profesor doktor Marija Aleksandrović. Iako mnogi govore da malo ima pisanih dela o Romima i na romskom, mi kažemo ipak ih ima. Dolaze mladi, visokoobrazovani Romi, postoji mogućnost da to malo bude mnogo veće. Naš skromni doprinos dali smo i mi, uz svesrdnu pomoć Ministarstva kulture Republike Srbije. I takaj i romani čhib vađi naj lačhardi ando sasto limuj, em naj ni but ćerdo te lačharel pe, a i romani čhib naj vađi ane sa sićimase ćhera, ni ane sa maškar manušikane institucije, našti te motha kaj i romani čhib nikas ikljol pe. Em pale 50 breš katar 1971, kana si ićardo angluno unijako čhidipe e Romengo ando London, e Roma katar topličko rig, Roma save ćeren lafi ki gurbesko, arlisko, tamarsko em gurgijaško dijalekto, ni lile sasto alfabeto katar gova džive, savo si mothodo te lel pe. Alfabeto save isi 48 ramosarde šenija. Amen ke akala riga pindžardan 33 kerlipa avazura, save šaj ramosaren pe sake 26 fundose ramosarde šenija, grafemura, ramosarde ko latinično lil. Akala grafemura amen lijam, ramosardan em drabardan lencar. Sar dikhlen lencar šaj ćerel pe bući, a khanči i romani čhib te na khasarel, golese so akala Roma em kala lafura ki kaja rig isi len romane kerlipa, aspiratura, gurali kh, labijali p, dentali t, palantali č, em romano r. Ane akala kotor emisije, Cikno romano gadžikano avari, dijam akala 33 romane avazura, kerlipa, em romane zala bi pindžarutne alava. Nažalost, romski jezik još uvek nije standardizovan podjednako u svim zemljama u svetu, niti je mnogo rađeno na pravopisu, mada mora se priznati da je bilo neuspelih pokušaja, a nema ga ni u obrazovnim, ni u javnim institucijama. Nakon pola veka, od 1971. godine, kad je održan Prvi svetski kongres Roma u Londonu, Romi ne samo da govore mešavinom romskog jezika i jezikom naroda u čijim zemljama žive, već i ne koriste romski alfabet koji je usvojen na Četvrtom kongresu Roma u Varšavi 1990. godine. Uvidom na terenu Topličkog okruga, slušajući romske dijalekte Gurbeta, Arlija, Tamara i Burgijaša, došli smo do zaključka da Romi, naročito Gurbeti, koriste 33 glasa, odnosno 26 osnovna pisana znaka, grafema, pisana latiničnim pismom. Kao što se da primetiti, romski jezik se dosta prilagodio srpskom jeziku glasovno, fonetski. Za razliku od srpskog pisma, romski alfabet je na latinici, nema glasova dž i č, ali se romski nije otuđio od svoje matice zahvaljujući muklim glasovima, aspiratima, guralu k, labijalu p, dentalu t, palatalu ć, romskom r. U malom romsko-srpskom rečniku predstavili smo ova 33 romska glasa, ali i romski manje poznate reči. Romanipen si nauka savi isi čhivol i romani kultura. E Romen šaj te motha isi kultura. Te e Roma ni len adetura, tradicija, te naj len barabar kotora em principura katar averenđi kultura sar e themen kaj trein e Roma, gova ni semnil kaj naj e Romen kultura. Jekh katar definicija kulturaći si so si kultura gova sar trail jekh them. A e Roma sar them train. Dži džangerdam so si romipen nav romane kulturaće. E Romen isi fundose štar kotora katar kulturako identiteto: čhib, pačape, tradicija, anglani kultura so andam. Ane akala emisije katar kultura ćerdam lafi katar principura em kotor katar romani kultura, romanipen. Nesave numaj jekh mothodam sar kaj si princip ko dualizam, pačape, pačavipe, alav, so si vakti, vica, kulto puranengo, čhavengo, alav čačipen em krisi, alav užo em melalo, alav bah em bibah, amaro phiripe, bašalipe, kotor katar metehera, em buča meteherako, savi amen andam andar amari anguni dejači phuv, sar kaj si farmacija em medicina. Nesave numa mothodam, a nesavendar ćerdam lafi, sar kaj si čhib, e Romengo pačavipe ano Del, sar prahon pe e Roma, katar si e romane bare dživesa, erdelezi, bibi, kali sar. Ašundam sar e Roma pravdin pe, em sose gandil pe kaj čina e terne boren, a gova naj čin bičinipe. O romano krisi si krisi savo ćerel baraštiba, a ni pedesil. Romano krisi si purano em polačho katar averengo krisi ano sasto lumi. Romanipen je nauka i ime koje proučava kulturu Roma. Romi imaju svoju kulturu. To što Romi ne uzimaju običaje i tradiciju drugih naroda ili ako nemaju iste elemente i principe kulture kao većinski narod sredine u kojima žive, ne znači da Romi nemaju kulturu. Jedna od definicija kulture je da je kultura način života jednog naroda, a Romi postoje, pa samim tim imaju i kulturu. Kulturu koja izučava romanipen. Romi, kao i drugi, imaju četiri osnovna elementa kulturnog identiteta: jezik, veru, tradiciju, kulturno nasleđe. U emisijama o kulturi Romipen govorili smo o principima i elementima romske kulture. Neke smo samo pomenuli, kao što su princip dualizma, vere, verovanja, pojam vremena, pojam porodice, kult starih, kult dece, termin istine i pravde, termin čisto i nečisto, termin sreće i nesreće, nomadstvo, muzika kao element zanatstva, kao i zanati koji su Romi poneli iz svoje prapostojbine, običaje sistema vrednosti poštovanja, farmacija i romska medicina. Neke posebno izdvojili i govorili o njima, kao što je romski jezik, kojem smo dali najviše prostora kada govorimo o romskoj kulturi, romskoj religiji, obredima sahranjivanja, romskim praznicima, erdelezu, bibi, kali sara. Dali smo i objašnjenje rane ženidbe i udaje, kupovini neveste kod Roma, to jest čistote, nevinosti, koja se meri zlatom, a da to u stvari nije trgovinska transakcija. Govorili o romskom običajnom pravu, koje se zasniva na pomirenju, a ne na kažnjavanju. Saznali koliko je romano krisi star i koliko je efikasniji u odnosu na druge narode i njihove sudove pravde. But droma, na numa e gadže, numaj em e Roma, pučen so gova die e Roma lumijači ki kultura. Save si gola Roma so si ani jači kultura. Ani akava kotor katar akala emisije, nisavorendar ćerdam lafi, ćerdam lafi numa katar em buderi pindžarutne, sar kaj si o Charlie Chaplin, Yul Brynner, Django Reinhardt, Elvis Presley, Ava Gardner, Pablo Picasso, Antonio Machado, Branislava Weiss, Juscelino Kubitschek, Livia Jaroka. Mnogo puta, ne samo Neromi, nego i Romi, pitaju šta su to Romi dali svetskoj kulturi i koji su to Romi. U ovom prilogu nismo mogli da govorimo o svim Romima poznatim ličnostima iz sveta kulture, ali one najpoznatije smo predstavili i to: Charlie Chaplina, Yul Brynera, Djanga Reinharda, Elvisa Prisleya, Avu Gardner, Pabla Picasa, Antonija Machada, Branislavu Weiss, Žuselina Kubičeka, Liviju Jaroku. Ane anglune kotora katar akava serijali, katar emisije Te pindžram jekh avere, drebardam tumenđe džilja katar romane poetura andi angluni Socijalističko Federativno Republika Jugoslavija. Akale poetuenđe sa jekh dživesa aven terne Roma poetura, em na numa poetura, numa em lelutne so ramosaren paramiće. Akana ni mothodam e ternen, numaj šaj ka motha len averdžo, a katar e purane mothodam, katar o Ruždija Ruso Sejdović, Rajko Brajdić Šajnović, Hedina Tahirović Sijerčić, Ljatif Mufejajskoro Demir, Alija Krasnići, Slobodan Berberski, Rajko Đurić, Trifun Dimić, Slavimir Demirović, Mehmet Šaši, em Kotro Baja Seitović. U prethodnim prilozima Romski pesnici iz Socijalističko Federativne Republike Jugoslavije predstavili smo vam i romske pesnike sa prostora republika i pokrajina Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Ovim pesnicima pridružuju se svakim danom sve više i više mladih romskih pesnika, i ne samo pesnika, nego i književnika koji pišu druge žanrove. Mlade ćemo predstaviti nekom drugom prilikom. Sada smo vam predstavili starije: Baju Saitovića, Ruždiju Ruso Sejdovića, Rajka Brajdić Šajnovića, Hedinu Tahirović Sijerčić, Ljatifa Demira, Aliju Krasnićija, Slobodana Berberskog, Rajka Đurića, Trifuna Dimića, Slavimira Demirovića i Mehmeda Šaćipa. Evo, stigli smo. Evo, stigli smo na crvenim konjima. Stigli smo niotkuda. Odlazimo ne znamo gde. Došli smo na zemlju svačiju, došli smo dušom ciganskom, dušom iskrenom i razigranom. Duša koja živi u onima što dušu rađaju, duša za dušu iskrenu. Dobre duše ciganske su besmrtne, zle duše umiru dugo. Evo, stigli smo pred tuđa vrata, vrata uvek zatvorena, zatvorena kao duše njihove, a mi stigosmo sa ispletenim vencima od svežeg cveća namenjenih mnogima, vencima onih koji ne žive u lošim selima, a žive u pesmama mnogih pesnika. Evo, stigli smo i još smo ovde. Ne dođosmo kao prosjaci, samo na kratko pravac promenismo. Oblaci jure ko da beže od nas. Sunce se uvek na nebu javlja. Reke bez bavora, kao i mi, klize dalje. Evo, stigli smo i još smo tu. Ak avilam. Ak avilam pel ole grasta, avilam ni džanav katar, ča ni džanav kaj. Avilam pi phuv averesi, avilam romane đesa, dži kaj si but lačho barvalo, o dži kaj si ande sa e manuša, savo o dži bijanel, o dži đesa ćerdo. Lačho romano dži ni merel, bilačho merel lungo. Ak avilam angle averese udara, lenđe udara si amenđe phangle, phangle sar o dži lengo. Amen avilam luluđencar pe kora. Luluđa kaj bah anen bute dženenđe, luluđa katar kola kaj ni bešen ande bilačhe gava, a bešen ande džilja lenđe. Ak avilam, em gothe sam vađe. Ni avilam te manga Devlenđe. Zala ulilam taro drom, bilačho vakti našel angla mende, o kham iklilo upre. I len ločhes te džal anglal sar amen, ak amen avilam, thaj gothe sam vađe.